seda üritust . seega teen väikses sissejuhatuse sellisest , ütleme , kuidas me SAIS-i oleme arendanud , mis on see organisatsioon seal taga , hästi põgusalt ja siis Kati räägib juba detailselt . tänane päevakava on teile ka saadetud . ehk et väike sissejuhatus minu poolt , siis räägib Kati üleüldisest korraldusest ja töörühma liikmed tutvustavad siis SAIS-i kui sellist . Kuidas me siis SAIS-i arendasime ? SAIS-is hetkel on kasutajaid 19 kooli , selle seas ülikoolid , 3 kutsekooli ja noh , nii era- kui riigikoole . mida SAIS võimaldab ? Noh , võimaldab palju , et põhieesmärk on SAIS-il ikkagi võtta vastu õpilasi , üliõpilasi kooli . Et kõik tegevused , mis selleks siis on vaja teha  pluss siis pärast need nii-öelda info , mis te olete SAIS-is kogunud , saate siis üle kanda oma õppeinfosüsteemi . SAIS-i me arendasime siis selliselt , et need 19 kooli , kes täna SAIS-i kasutavad , prioritiseerisid oma arendusvajadused . Ehk et täna on SAIS-is tehtud nende koolide jaoks ära see minimaalne vajalik ja kindlasti järgmiseks suveks me peame seda veel nii-öelda edasi arendama , saime sellest suvest väga väärtusliku kogemuse , mis toimib , mis ei toimi ja nii edasi , nagu ikka uue süsteemi juurutamisega käivad kaasas oma rõõmud ja mured . aga usun , et me ületasime need täitsa positiivselt . ja need 19 kooli siis hetkel on pannud prioriteedid paika järgmiseks aastaks , mis on nende arendusprioriteedid , mida tuleb juurde teha , pluss meil on siis eelmisest aastast list asju , mis juba ootavad tegemist  ja nüüd täna siit me ootame siis ka teie poolt seda sisendit , et kui te tunnete , et te tahaksite SAIS-i kasutusele võtta , aga midagi väga olulist on teie jaoks puudu , noh , teile tundub , et on puudu , siis kindlasti andke sellest märku . et veel täna on võimalik teie soove sellesse järgmise aasta arendusse lülitada . SAIS-i on rahastatud suures osas riigi toel , samas osa arendusrahast ja haldusrahast tuleb ka nii-öelda konsortsiumilt ehk et koolidelt , kes siis SAIS-i kasutavad . ja siin on siis üks näide toodud sellest , et kui koolis on circa 770 õpilast , et mis see siis maksumus seni on olnud . Riigikoolide osas me töötame plaaniga , kus edaspidi riigikoolide eest maksab SAIS-i kasutamise tasu , tuleb riigieelarvest  ehk et kes on siin riigikoolid , siis töötame selle plaaniga , et tasu makstakse teie eest ära , et teie kooli eelarvest ei pea SAIS-i kasutamise eest tasu maksma . see ei puuduta nüüd ega kohaliku omavalitsuse poole hetkel . aga ma arvan , et valdav enamus on siit , on riigikoolid . ja siis oleme jaganud siis selle raha proportsionaalselt õpilaste arvu alusel  ja edaspidi siis on plaanis jätkata sama skeem . kas selle rahastamise kohta ja selle kohta on küsimusi , mõtteid ? Konsortsiumist võib-olla nii palju , et konsortsium käib koos circa paar-kolm korda aastas ja põhitöö siis , kui ütleme , konsortsiumi liikmed on seadnud ära põhilised arendusprioriteedid , siis põhitöö teeb ära seesama töörühm või testrühm , kelle kaks esindajat on siis täna siin , seal on ka täna juba kutsekoolide esindaja selles testrühmas , aga sinna selle testrühmaga võib alati liituda , kui on soov panustada SAIS-i arendamisse . ehk et selline operatiivne töö käib ära väiksemas seltskonnas kui siis 19 inimest . nii palju siis taustast . aga ma võib-olla annan siis sõna Katile  et räägib detailsemalt SAIS-ist ja muudest küsimustest , mis teil võivad tekkida . tere , minu poolt ka . ma räägin mikrofoni , sest oht oli , et äkki muidu kaamera ei kuule , mis me räägime . Eveli natuke juba rääkis konsortsiumist . konsortsium on siis meil selline üksus , igast koolist , kes on avaldanud soovi SAIS-iga
liiga üks esindaja, liiga kolm üks liitumislepingule alla kirjutab, määrab ka omakult ühe esindaja. Üks esindaja on alati ka HITSAst. Konsortsiumi eesmärgiks oleme me täna sõnastanud. Leping, see, millele teile link saadeti, on väga-väga vananud. See oli plaani uuendada kevadel. Kevadel jäi ta selle taha, et olid siin plaanide rahastuse muutmise osas. Ja sellepärast ei kevadel muutmata. Nüüd me oleme selle uuesti koolide konsortsiumiga põgusalt läbi käinud, mõned muudatused teinud, aga veel see ei ole kinnitatud. Ehk et kui teil tuleb veel täna mingisuguseid mõtteid, mida lisada, mis puudu võiks olla, siis saate oma ettepanekuid teha, et saame neid kaaluda. Ja praegu oleme sõnastanud konsortsiumi eesmärgiks, et konsortsium peaks siis koondama saisi arendusvajadused, kaardistama, neid prioritiseerima, analüüsima ja arvestada siis kõikide lepingu osapoolte vajadusi. Ja HITSA ülesandeks konsortsiumis tahad sa enda täiendada? Ma võtsin sealt ühe eesmärgi välja, seal oli veel, aga need punktid on alles täiendamisel ka. Ja HITSA ülesandeks on pakkuda siis seda tehnilist keskkonda teile, et koolid teie andate sisendi meie tagame teile tehnilise keskkonna ja projekti juhtimist. Ja lepingus on kirjas, et tuleb kokku kutsuda vähemalt üks korda aastas. Praegune praktika on olnud, et 3-4 korda aastas ikkagi saame kokku. Selle aastal me oleme 3 korda koos käinud ja üks kord on aasta lõpuks kindlasti plaanis veel eelarve paika panna ja eelarve otsuseid teha. Konsortsiumis on praegu paika pandud ja oleme otsustanud, et selline hääletussüsteem jääb ka järgmiseks aastaks. On kaalutud hääled. Igal liikmel on üks hääl ja seda hääl kaalutakse siis ühe kolmandiku ulatuses võrdsetes osades kõikide liikmete vahel ja kahe kolmandiku osas arvestatakse siis koolis õppivate õppurite arvu 10. novembri seisuga. Et see tundub võib-olla alguses natuke segane, kui soovite küsige üle. See siiani on ilusti toiminud, selle aastal oli teemaks, et kas muudame seda kuidagi. Aga siiski konsortsiumi otsus oli, et nii on toiminud, väikestele koolidele liiga ei tehta sellise süsteemiga ja praegu jäi nii. Konsortsium on otsustusvõimeline, kui osalevad vähemalt pooled esindajatest ja esindavad vähemalt 50% kaalutud häältest. Võib teha ka elektrooniliselt otsuseid ja kui hääled jagunevad võrdseks, siis on otsustav konsortsiumi esimene hääl. Täna on konsortsiumi esimene seda maaülikoolist ja järgmisel aastal on Merit Tallinna ülikoolist. Et see niimoodi aasta kaupa roteerub esimene staatus. Varem oli konsortsiumis nii-öelda juhatus. See koosas kolmeliikmelisest meeskonnast. Aga sellest aastast, ehk siis kui me nüüd uue lepinguga kinnitame, siis me võtsime sealt välja selle juhatuse, sest reaalselt see juhatus tegelikult koos ei käinud ja mingid otsuseid ei teinud. Et otsustasime, et jätame ainult ühe konsortsiumi esimehe, et kõik need ülesanded, mis enne olid juhatuse peal, need tegelikult katab ilusti ära üks inimene konsortsiumi esimees. Ja valisimegi viimasel koosolekul uue esimehe, siis Tallinna Ülikoolist Meritpaist ja täna veel aasta lõpuni on eda. Maalikoolist. Ja siin on mõned punktid välja toodud, et mis konsortsiumi esimehe ülesanded on. Ma neid vist ette lugema ei hakka, olete jõudnud silmadega üle ka käia. Aga põhimõtteliselt siis esimees kutsub kokku konsortsiumi. Minuga koostöös paneme kokku materjalid, edastame konsortsiumile. Ja esimees veel ka juhib, kontrollib lepingut, juhatab koosolekuid. Ja kui ta peaks aigeks jääma või reisile minema, siis on tal õigus konsortsiumist valitada kedagi enda asemele selleks ajaks. Järgmine selline üksus, mille konsortsium määrab, on töö. Eelmisel aastal ta koosnes siis kolme kooli esindajatest. Selle aastal on kinnitatud viie kooli esindajate töörühm. Töörühma ülesanded on ka uued, vanas lepingus neid sees ei olnud. Need kujunesid nüüd selle aastaga, kui oli selline aktiivne arendusperiood.
konsortsiumilt küsida, koolidelt küsida, vastutatud töötajatel küsida, neid arendusvajadusi koondada, esitada prioritiseerimiseks koolidele, et kõike sageli ei jõua teha, et siis tuleb neid kuidagi prioriteetidesse seada. Kui konsortsium on arendusvajadused prioritiseerinud, mis on olulised, siis alustab töörühm koostöös minu ja arendajaga nende arenduste detailanalüüsi ja siis läheb juba arendusse, siis läheb testimisse testrühmale, töörühmale ja vajadusel viib töörühm läbi ka koolitusi sel aastal. Töörühm tegi väga-väga palju koolitusi ja järgmine aastal samasugune plaan, et vahetult enne vastuvõtu perioodi teeme kõigile ilmselt sel aastal võib juba teha sellise suure auditooriumi koolituse. Eelmistel aastatel tegime individuaalseid auditooriumi erinevaid. Kõikele vähegi vaja oli, võtsid ühendust ja tegime Tartus, Tallinnas, kuidas parasjagu vaja oli. Projektijuht määratakse siis Itsa poolt, konsortsiumis liige, projektijuht ei ole olnud, on olnud Evelin. Konsortsiumi liige, mina olen määratud projektijuht. Minu põhi, siin on ka osad ülesanded, mul on kindlasti neid rohkem, aga põhilisemad ongi see, et vahendada töörühma, konsortsiumi, kasutajatoe vahelisi tegevusi, osaleda analüüsides, toetada analüüse, teha peaadministraatori seadistusi, mida me eelmine aasta veel ei osanud, äkki see aasta oskan. Protokollida konsortsiumi koosolekuid, anda ülevaadet eelarve kohta konsortsiumile ja arendaja töörühma konsortsiumi kõikide nende kokkuviimine, vahendamine, et kõik vajalikud tööd saaksid arendajale ja tehtud. Peamine on jah arendajaks suhtlemine tegelikult, et otse konsortsium arendajaga ei suhtle. Ja lõppu panin omalt poolt kontaktid, kui midagi tahate üle küsida, mida siin meelde ei tule, siis kirjutage ükskõik, helistage ükskõik, kelle konsortsiumi töörühma meilis pani praegu Hitsa. See on selline e-mail, mis liigub kogu töörühmale, läheb kasutajatoe listi, et kõik saab registreeritud ja vastatud. Minu poolt on üldisest osast kõik, kas te tahate küsida. Küsige ikka. Kindlasti on see teema võõras. Millest ma unustasin slaidi teha, on liidesed. Et juba esimesed kutsekoolid kohe kirjutasid mulle registreerumise peale, et kui siseveebi liidest ei tule, siis meil ei ole erilist huvi liituda. Et see liides on plaanis. See raha on eelarves olemas või tulemas vähemalt. Töö on kindlasti kaardistatud ja vajalik. Ei ole mõeldud, et tuhatkond õpilast käsitsi kantakse üle süsteemist teise. Et liides on plaanis, et täna liides töötab ülikooli õppeinfosüsteemidega, meie enda ei õppeinfosüsteemiga. Ei näe põhjus, miks see siseveebiga tööle ei peaks hakkama. Ja et sais praegu vahetab andmeid üle X-tee, ainult üle X-tee võtab rahvastikuregistrist, eksamiinfosüsteemist, haridusinfosüsteemist andmeid, saadab õisidesse siis erinevatesse, kellega on liidestatud, et ja Hitsa enda koolide õisiga on liidestatud, Tartu Tallinna ülikoolide ja Maaülikooli Tehnika ülikooli ja paar pisemat tegid veel iseseisvalt oma õiside liidestuse ka ära. Et siis see võib liides ei olla mingi raketiteadus, et liides on olemas, on need kohendused siin ja seal. Pluss on meil liides välismaadest infosüsteemist, aga kutsekoole vist see väga palju ei kuuluta. Tahate küsida liideste kohta? Aga need kolm kutsekooli, kas nemad ei kasuta seda siseveebi või kuidas nendel käib, siis on käinud see? Ei, ma praegu peast ei tea, mida meie kutsekoolid kasutasid. Peast ei tea. Võru, Narva ja Tallinna majanduskool. Tallinna majanduskool kasutab meie oma õisi, Hitsa õisi. Narva ja Võruga kasutavad mingit enda oma. Jah, jääb vastuse põhju praegu. Aga nemad ei ole seda täna selle perioodi jooksul, kus me oleme nendega koostööd teinud, ei ole üldse seda teemaks tõstnud. Aga kindlasti nad on huvitatud. Kas te soovite küsida
läheks võib-olla arutelus, võib-olla on vaja midagi läbi rääkida. Kui mitte, siis hiljem. Maaülikoolis, kus mu töö ülesannetuks on Maaülikooli tuutoritegevuse koordineerimine, praktikate süsteemi keskne korraldamine ja kõige suurem ülesandena siis vastuvõtt. Miks ma täna siin olen, on see, et ma olen 2 aastat juhtinud SAIS-i konsortsiumi. Selle perioodi vältel, kui uus SAIS sai tellitud, arendatud ja esimese kasutusaasta vältel, nagu Kati juba rääkis, siis terve testrühm, kuhu ka mina kuulusin, pakkus kasutaja tuge esimesel rakendusaastal ja nüüd siis on kasutaja toe esmane tasand linkunud e-neti konsultantidele ja meie oleme nii-öelda selline backup, et kui nemad jäävad hätta mingi küsimusega, siis meie oleme ikka veel valmis reageerima. Korratega e-net on siis Hitsa üks struktuuri üksus, mis asub siin samas tarkus. Praegu olen siin. Väga lähedal meile. Et minu tänane plaan on näidata teile selliseid lihtsamaid seadistusi, mis võib-olla huvitavad teie koolidele, et vastavad ka enam-vähem sellele, selle ühtele vastuvõtu tingimustele, mis te reaalselt on. Et kõigepealt ma siis näitaksin teile, me võtsime selleks katse jäneseks eelneva loa alusel Räpina aianduskooli ja ma ütlen kohe ette ära, et kuna meie ülikoolide esindajana ei ole väga kursis kutsehariduse tasendusüsteemidega, siis kui seal on nagu meelevaldseid seoseid, siis antke see meile andeks, et meie eesmärk on näidata lihtsalt kas põhihariduse alusel kandideerimist või siis keskhariduse alusel kandideerimist erinevate tingimuste, vastuvõtu tingimuste alusel. Selline on siis SAIS-i avalehekülg, et kui paljud üldse on SAIS-i lehel käinud, mitte tööalaselt, aga näiteks ise kandideerinud kooli, et ikka on. Nii et SAIS-i te selles mõttes tunnete, võib-olla olete juba kasutanud, teate esmaseid asju, mis seal kandidaadina võib-olla välja paistavad. Et ma alustaksingi siis kõigepealt avalikust vaatest. Ja näitaksin siis testrühma praegust kättetööd, mis me tegime Räpina aianduskooli alla. Me tegime sinna 2 konkurssi ja meil on seal ka juba avaldused peale tehtud. Vastuvõtute nimekirjas ei ole meile kahjuks kedagi näidata, sest et vastuvõtu katsed ei ole veel toimunud. See on siis hetkel tühi. Mis on oluline, SAIS-i puhul meeles pidada, et kui vanas SAIS-is avalik info tuli teatud viitega, kuni 3-tunnise viitega, siis uus SAIS on online süsteem, see tähendab, et nii kui avaldus laekub sisse ja kvalifitseerub pingeritta, nii muutub ka avalik vaade. Nii et teil on kogu aeg avalikus vaates värske seis. Kui me vaatame siin jooksevalt pingerida, siis seda, kes on siis avaldusi esitanud siia, siis näete, et on täitsa olemas siin 2 avaldust ja on näha ka siis nende hetkepunktid. See konkreetne konkurss on meil tehtud sellise kriteeriumiga, et arvestatakse põhikooli hinnete keskmist üle kõikide tulemuste. Sellele on ka minimaalne väärtus pandud, aga selleni me jõuame hiljem. Nii et kui süsteemselt tulevad registri andmete alusel punktid, siis need kajastuvad ka kohe pingereas. Kui me lähme ja vaatame teist pingerida, mille vastuvõtu tingimused on ainult vastuvõtu katsete baasil, siis on siin ka näha, et punktisumma on 0 enne katseid. Vastuvõtu arvu me panime hästi pisikeseks, see ei vasta mulle reaalselt tõele. Me tahtsin lihtsalt näidata, kuidas pärast pingeridades on siis võimalik määrata erinevaid staatuseid avaldustele. On võimalik määrata ka eelistusi, mida ülikoolide hulgas ei kasutata väga palju, aga võib-olla kutsehariduses pisut rohkem, et on võimalik määrata maksimaalne avalduste arv, mis on ühel kandidaadil võimalik esitada ja küsida siis kandidaadil ka seda, et milline on tema eelistus nende erinevate konkursside vahel.
Siis on võimalik siin samas vaadata ka laekunud avalduste üldarvusid. Jällegi, kui otsida välja siit läbilaienduskool, siis on näha konkursside kaupa. Näidatakse välja, mitu avaldust, mitu õppekohta ja milline on see nii-öelda konkursi palli. Et see on see, mis huvitab ajakirjanduse esindajad suviti kõige rohkem, et millised on need kõige populaarsemad. Meil olid ka arutelud, kas me näitame välja ka selle alumise topi, ehk siis need, kus on nagu konkurs kõige pisem, kui keegi ei taha tulla õppima, aga siis me otsustasime ühiselt, et neid ei soovi ükski kool välja anda ilma täiendavate kommentaarid, et aga miks on seis selline ja nüüd on hetkel avalikult nähtavad siis ainult parimad ja populaarsemad konkursid. Noh, parimad on väga ennatlik öelda, aga ütleme need, kuhu esitatakse rohkem avaldusi. Hetkel siin väga palju infot ei ole, aga selline info jookseb siis avalikult kohe kättesaadavaks kõikide koolide kohta, kes sai siin kasutavad vastuvõtuks. Nii, nüüd kaks sõna autentimisest. Võib-olla te panite ise saisi kasutades, kes näiteks kuskile kandideeris ka seda tähele. Sellel aastal oli üks selline väike torm veeklaasis seetõttu, et vana saisi sai kasutada pangalinkide kaudu, uut saisi saab ainult ID-kaardi või mobiili-ID kaudu. Põhjus on selles, et ka pangad ise loobuvad oma koodikaartidest ja pangalinki kaudu autentimisest, kuna see on ebaturvaline. Ja Eesti ja e-riigi lahendused toetavad ikkagi kõik ID-kaardi kasutamist, et nii siis ka meie. Et see eeldab siis seda, et kõik kandidaadid logivad ise oma ID-kaardiga süsteemi sisse ja esitavad avalduse. Nüüd, kuna me oleme testbaasis, siis on ka siin kasutaja põhine autentimine, aga see on nähtus, mida ei ole päris baasis olemas, et see on ainult testtööde jaoks ja ilmselt kaob see ka siit ära tuleviku mõttes. Nüüd, kui ID-kaart on sisestatud, siis tuleb lihtsalt lõpsata jätka. See arvuti on konkreetselt juba meelde jätnud selle, et ma enne seminari korra sisse logisin ja ma PIN-koodi panin, muidu küsiteks teie käest ka PIN-koodi. PIN-1 koodi, et ennast autentida. Ja hetkel olen ma Räpina aianduskooli vastuvõttu töötaja õigustes ja näitaksin teile siis algusest peale, kuidas käib avalduste menetlemine. Et väga põhjalikult sellesse süüvima ei hakkaks, aga näitaks siis ära. Esimene leht, kuhu vastuvõttu töötaja satub, sai siis sisse logides, on avalduste leht, kus siis erinevate kriteeriumite alusel on võimalik oma avaldusi otsida, kas konkursi kaupa või teadusstaatuste kaupa. Staatuste põhimõtted on sellised, et seni kuni kandidaat ei ole oma avaldust esitanud, on see esitamata staatuses. Kui kandidaadi avaldus läbib automaatkontrolli, näiteks toimub vastuvõtt ainult keskmise hinde alusel, mis tuleb registrist, või toimub riigieksami tulemuste põhjal, siis saab kandidaadi avaldus selle esitades kohe staatuse kandideerivadele pingerita. Kui seal on midagi puudu, siis ta tuleb ülevaatamisele ja need ülevaatamisele avaldusel ongi siis vastuvõtta töötaja töölaud. Nii et see siin, mis me tekitanud oleme avaldustest, on vastuvõtta töötaja töölaud. Siin on nüüd näha ka, et meil on mõlemale konkursile esitatud päris palju avaldusi. Mõned on juba lubatud sisseastamiskatsele, see tähendab, et nende registrist tulnud andmed, mida me oleme küsinud, on kõik korras. Kõik automaatkontrollid on läbitud ja nende avaldustega rohkem tegelema ei pea. Et meie eesmärk, konsortsiumi eesmärk, kui ma ütlen meie, siis ma pean silmas hetkel konsortsiumi. Konsortsiumi eesmärk oli saisi abil vähendada vastuvõttu töötajate suvist töökoormust võimalikult palju. Kui me käsitleme vastuvõttu protsessis registri andmeid, siis on võimeline süsteem ka neid kontrollima vastavalt nendele kriteeriumitele, mille me ette anname. Ja sellisel juhul seda vastuvõttu töötaja energiat ei ole mõtet enam sinna panustada täiendavaks kontrolliks. Kes soovib, saab seda rakendada. Nii, aga need, mis siis on staatusel ülevaatamisel, need siis tuleks vastuvõttu töötajal läbi vaadata, mis on see puudujääk sellel konkreetsel avaldusel, mille pärast siis süsteem arvab, et sellega tuleb tegeleda. Hetkel on meil siin 7 avaldust kahele konkursile ja kui te mäletate, siis meil oli, kui me
me vaatasime avaliku pingerida, siis mõlemale konkursile oli esitatud ainult kaks avaldust avaliku pingerea järgi. Ja kui me tuleme süsteemi sisse, siis neid on tunduvalt rohkem. Ja see on see põhjus, et kui avaldus on ülevaatamisel, seni ei ole ta leidnud seda koolipoolset heakskiitu ja seni ta ei paista ka avalikuses kuskile välja. Et avalikuse ette nii-öelda pingeridadesse lähevad need avaldused, mis kas läbivad automaatkontrolli või siis mille on kool ülevaadanud ja täiendanud vajaliku info osas. Nii, ja ma võtan siin kohe enda näite, et kui on tarvis avaldust hakata menetlema, siis selle jaoks on kaks mõttu. Saab võtta kõigepealt lahti avalduse koondvaate või siis hakata kohe algusest peale muutma. See väike sipp, märk avalduse taga tähendab seda, et avaldusel on nõutud failid ja need failid on avalduse juurde üles laetud. Ja need siis kuvatakse välja sellise sipina, millega saab neid eraldi maha laadida avaldused. Kui neid avaldusi nõutud ei ole, siis kuvatakse avalduse real PDF, mis siis võimaldaks avalduse välja printida ja vajadusel paperil allkirjastada, kui kool seda süsteemi veel kasutab. Aga ma pean ette ütlema, et see väljaprint ei ole väga ilus ja meil on kavas seda parendada. Nii, kui avaldus on ülevaatamisel staatusesse tulnud, siis ilmselgelt seal on midagi puudu, et ma võin koha otsast peale võtta selle muutumiseks lahti, sest et tuleb kõik avalduse lehed läbi käia ja vaadata, mis siis konkreetselt on võimalik. Antud juhul on tegemist tekstiilkäsitöö õppekavaga, millele me oleme seadistanud sellised vastuvõtu kriteeriumid, et seal on nõuta keskharidus, üldkeskharidus ja on kaks vastuvõtu katset. Ja selleks, et vastuvõtu katsele pääseda, peab siis inimene üles laadima koos oma avaldusega, siis sai see üles laadima motivatsioonikirja. Nüüd see pilt, mis vastuvõtu töötajal avaneb, avaldust menetledes on täpselt samasugune, peaaegu täpselt samasugune kui see, kui kandidaat esitab avaldust. Samamoodi tuleb talle esimestena kohe õppekava lehekülg, kus ta määrab ära oma eelistuse. Siin antud juhul on kandidaat Eda Aitsen juba oma eelistuse otsuse teinud, et see on tema esimene eelistus. Siia õppekava juurde tuleb ka kooli logo. Meie võtsime selle veebist, meil ei olnud väga head, kus läbinaumad istuvad. Et meil ei olnud teie väga head logo, et palun vabandust, et see nii pisike on, aga ideaalis peaks see olema see teie ilus värviline rõngas seal niimoodi ainsana väga hästi nähtaval. Nii kui siin midagi valesti ei ole, siis tuleb minna siit salvestada siin uppuga. Selle konkreetse avalduse juures me oleme siis küsinud isikuandmetes ka pilti. See ei ole kohustuslik väli ja õppeasutus ei pea seda üldse küsima, kui vaja on. Väljade kohustuslikkus on määratud näha siin samas punaste tärnikestega ja lisaks automaatselt kohustuslikuks määratud väljadele kool siis saab ise valida, kas ta tahab kindlasti kohustuslikuna saada telefoni, et oleks või seda maakonda, kus kandidaat elab või siis hoopis näiteks, mida me siin ei ole küsinud, kandidaati sünnikoha andmeid. Ja need siis sellisel juhul tulevad ka registrist. On võimalik, ütleme, kui kandidaat tuleb teie juurde, ütleb, et mul on, ma olen näiteks abiellunud vahepeal. Esitasin avalduse vana nimega, aga abiellusin vahepeal rahvastikuregistris on mu andmed juba muutunud, aga näed, tahaks nagu siia avaldusele ka uut nime saada, siis on võimalik siin värskendada andmeid. Ja tulevad need andmed siis, mis reaalajas registris on. Kui kõik on siin korras ja hästi, tuleb minna salvestada siin kukedasi. Siin ongi see, mis on probleem. Konkursil on nõutud keskharidus, Eda Aitsenil keskharidust ei ole. Sellisel juhul vastuvõtu töötaja lisab siia uue hariduse. See töö nüüd toimub täpselt niimoodi, nagu kool on oma töö korralduse paika pannud, kas peab inimene tulema koha peale, võib ta saada koopia meiliga, peab ta saada näiteks kinnitatud koopia, kuidas iganes teie töökorraldus ette näeb. Aga ütleme, et teil on inimene oma paperitega seal samas laua ääres, siis te sisestate talle nõutava üldkeskhariduse. Mis koolid on lõpetanud, mis haridused omandas ja millises staatuses need õpingud siis on, et on lõpetatud õpingud. Selle staatuse järgi toimub hariduse kontroll. Kõik ülejäänud andmed on väga head sisestada, aga ilma nendeta saab ka hakkama. Et andme kvaliteedi mõttes on muidugi hea panna kirja kõik, mis on lõpudokumentidelt võimalik saada.
Ja siis tuleb valida kandideerimise aluseks olev haridus, ehk siis minu see keskharidus, mis mul siiski olemas on, ja minna selle avalduse menetlemisega edasi. Nüüd antud konkursil, see on nüüd selline jällegi kooli töökorraldusest sõltuv asi, meil ei ole isenesest nõutud, me ei vaja gümnaasiumi hindeid. Küll aga me oleme siia pannud need, et need, kellel tulevad nad registrist, et siis noh, näiteks kui otsustuse aluseks on see, et kellel võrdsete punktide alusel, et kellel on parem hinne seal matemaatikas või mis iganes, et on need hindeid tarvis näha, siis need on siia võimalik sisestada. Praegu hetkel tuleb need nõutavad või siis lihtsalt huvi pärast küsitud andmed sisestada ükshaaval, aga see saab muudetud ja järgmisel aastal saab siis sisestada kõiki neid aineid korraga, nii et see käsitöö jääb vähemaks. Kui siia ütleme, et on kõik ained sisestatud, siis edasi antud konkursil on kohustuslikud vastuvõtu katsed, on kirjalik katse, ma olen näed kandidaat on juba aja valinud ja on ka vestlus, kus SAIS määrab automaatselt vestluse aja siis, kui kandidaat on avalduse esitanud. SAIS paneb siis teatud eksami tüüpide puhul, ta paneb kandidaatid järjest vestlustel, et me oleme teinud eksami, kus on 10 minutilise vahega on inimestele katsed määratud, siis SAIS paneb neid järjest katsele niimoodi, et ei jääks auku vahele. Siin on kohustuslikult küsitud ka motivatsioonikiri, millel vestlus põhineb. See on siia avaldusele lisatud failide lehele ja on ka muude küsimuste leht, mis on täielikult kooli enda hallata ja siin võib küsida erinevate tehniliste vahendite kaudu, mis iganes informatsioonidel on kandidaatilt teada vaja. Kust te saite infot selle õppekava kohta? Miks te tahate tulla õppima? Näiteks kõikidelt küsida, isegi siis kui motivatsioonikiri ei ole nõutud. Küsida, et kas sa tahad elada õpilaskodus, kas sul on vaja näiteks infot kui tugiteenuseid puuetega inimestele, mis iganes küsimusi te tahate kandidaadi käest teada saada või täiendavaid faile, kui näiteks nimi on muutunud või neid saab siis küsida muude küsimuste lehel. Ja kui siin on kõik andmed korras, neid saab teha ka kohustuslikuks, nii et kandidaat ilma vastamata, kas ta tahab ühiku kohta või mitte, ei saa avaldust esitadagi. Siis jõuame viimasena koondvaate lehele, kus siis saab üle vaadata, kas selle avaldusega on kõik hästi. Praegu hetkel eelistus on valitud, punktid tulevad alles peale katseid, isikuandmetega oli kõik hästi, haridus sai ka, selgus, et on olemas, hindeid ei ole kohustuslikus korras vaja ja katsed on ka valitud. Motivatsioonikirja fail on olemas ja põhimõtteliselt on avaldusega kõik korras ja võib selle kinnitada. Nüüd, mis see uues SAIS-is on ka teistmoodi, kui vanas SAIS-is oli, vanas SAIS-is otsustas kool, kas kandidaatide nimed on avalikus pingereas, avalikus vastuvõetute nimekirjas pärast näha või mitte. Nüüd saab otsustada kandidaat, kas ta tahab, kui ta sisse saab teie kooli otsusta õppima tulla, kas ta tahab avalikult oma nime näidata või mitte. Ja selle otsuse teeb ta siis siin ülemisel osal avaldusest ja põhimõtteliselt, kuna kandidaadid selgus sellel aastal tahavad üsna suurel määral oma nimes varjata, üllatuslikult tuli siukene asi välja, siis võibki teil olla niimoodi, kus teil on näiteks 15 inimest vastu võetud ja ükski nendest ei näita nime. Et see vastu võetute nimekiri ongi, sinna tuleb sellisel kui kandidaati kohta tekst, et kandidaati ei avalikusta nime ja see sama tekst võibki siis olla 15 korda, et seal reaalselt ühtegi nime ei paista. Nii, nüüd on see avaldus läbi vaadatud, küsitakse veel kontroll küsimus, et kas sa oled kindel, et avaldusega on kõik korras ja võib kinnitada ja kui vastuvõtu töötaja ütleb, et jah, kõik on korras, siis kinnitatakse avaldus ära ja ongi nagu lubatud sisseastumiskatsele. Põhimõtteliselt on see siis see protseduur, mis tuleb ühe avaldusega läbida. Kui kandidaat, kas tal ei ole ID-kaarti, on ta koodid ära kaotanud, ei saa neid nii kiiresti enne näiteks vastuvõtu periood lõpeb ära, ta seisab teil laua ääres oma dokumentidega. Või siis on esitatud teile interneti, kuidas aga süsteemis on esitatud teile avaldus, kus on andmed puudulikud. Et see on see üks protseduur, mille vastuvõtu töötaja ühe inimesega läbib. Ja niimoodi siis enne korda, nii palju kui on neid problemaatilisi avaldusi, nii palju siis tuleb seda protseduuri läbida. Nii, aga hetkel ma need teised avaldused jätaksin kõrvale
ja läheksin selle sama konkursiga edasi. Järgmine loogiline tegevus on protokollides tulemuste sisestamine. Tulemused tegelikult näete peaksid tulema alles kaudes tulevikus, aga me teeme siis täna testimise mõttes selle läbi tema mõttes. Nii, antud konkursil on meil kaks kohustuslikku kriteeriumit, on kirjalik test ja on vestlus, mõlemad on 10-palli süsteemis ja miinimum positiivne tulemus on 3 punkti. See tähendab, et iga kandidaat peab saama vähemalt 3 punkti selleks, et jääda edasi pingerita. Ja meil on siis mõte on selline, et kõigepealt toimub siis kirjalik kirjalakatse ja pärast seda siis mõne päeva pärast alles vestlus. Kõik protokollid, kõikide katsete kohta tehakse automaatselt protokollid nii pea, kui nad on pandud konkursi külge. Ja et tulemusi sisestada, tuleb siis protokoll lahti võtta ja sisestada tulemused. Siin on meil 3 kandidaati, meil on sellest 1 õppekoht, teeme siis niimoodi, et Edaitsimile paneme 5 ja Tuuli Kaldumale paneme 8 ja Taavi Sügis saab meil 1 punkti. Käis küll kirjaliku testi tegemas, aga sai väga vähe punkte. Nüüd kui katse on toimunud, siis tulemuste sisestamine hetkel sai siis, ei muuda mitte midagi. Ka kandidaat ei saa teada, et mul on näiteks seal 5 punkti või mul on 1 punkt ainult vastuvõtu katsel. Kui protokoll kinnitatakse, siis arvutab süsteem üle kõikide avalduste staatused ja konkursipunktid. Ehk siis näiteks see sama Taavi Sügis peaks siis olema määratud konkurentsist välja ja Edaitsine Tuuli Kalmu on veel jätkuvalt lubatud sisseastumiskatsele, sest et nende teine katse on alles tulemas. Lähme kontrollime. Taavi Sügis on konkurentsist välja, sest tema on läbinud seda positiivset piiri. Kuidas? Kui me vaatame pingeridu, siis pingerijad samamoodi tekivad otsekoha automaatselt, nii kui esimene avaldus esitatakse, aga meil ei ole ühtegi kandideerijat. Kui vaadata nüüd pingerida, siis 2 tükki on nii-öelda selles ülemises osas, mis on veel positiivne, ehk siis me oleme lubatud sisseastumiskatsele ja 1 kandidaat on siis konkurentsist välja langenud. Nende positiivsete, ehk siis veel konkurentsis osalevate ja nii-öelda negatiivsete, ehk siis konkurentsis enam mitte osalevate avalduste vahel on selline tühi, pingerjaast tühi väli, et oleks selgelt aru saada, kus kohas siis parasjagus ja kandidaatide hulk on. Me lähme siia protokollidesse tagasi ja sisestame tulemused ka teise protokolli, mille oli siin vestlus. Vestluse infosse me kirjutasime ilusti, et see toimub motivatsioonikirja alusel, siis kandidaat kõigepealt kirjutab, miks seda tahab õppima tulla ja seejärel siis põhjendab seda vestlusel lähemalt. Teine katse sai siis läbi, kinnitasime protokolli, tulemused on olemas ja nüüd on pingerita tekkinud ka juba kandideerivad kandidaadid, kellel on kõik vastuvõtu tingimused täidetud ja kui nüüd uuesti vaadata pingerida, siis on näha, et nii Tuuli Kaldma kui Edaitse kandideerivad mõlemad, punktisumma on erinev. Nüüd kui koolil on mingisugused kriteeriumid, mille alusel antakse lisapunkte, ükskõik mis selleks on, siis kas mingisuguse täiendkoolituse varasem läbimine või see, et on tegemist valdkonnas juba töötava ettevõtjaga, et annata näiteks 1 või 2 lisapunkti, siis on neid võimalik siin juurde panna. Et kui ma panen endale näiteks siit praegu lisapunkti ja salvestan pingerea, siis minu üldine punktisumma tõuseb 13 peale. Et siin on näha ka siis need punktid, mis on mul nii-öelda vastuvõttu kriteeriumite kaudu saadud ja näha, et ka lisapunkt on siis tulnud ja kogu summa on siis 13 punkti.
Mis on veel pingeridades väga hea ja informatiivne alati, on see info, kas kandidaat on kuskile mujale kooli andnud juba nõusoleku õppima tulla. Seda on lihtsalt hea vaadata, et kui teil on reaalne vastuvõtta, teil ongi pingerida niimoodi, et teil on 20 inimest ukse taga, et siis te teate, et kas need, keda te juurde kutsute seal pingeria järgi, et kas nad, noh, kui tõenäoline on, et nad tulevad, et võib-olla siis peate üle helistama või mis iganes, ühesõnaga teil on see info olemas, kui ta on oma nõusoleku andnud kuskile mujale tulla. Siin ei ole seda infot, kas ta on kuskile mujale kandideerinud ja kas ta on seal vastuvõetav seal, kus ta mujale on kandideerinud. Et on ainult info selle kohta, kui ta on kuhugi juba oma nõusoleku andnud. Nüüd ütleme, et meil on see konkurss juba läbi saanud, mõlemad katsed on toimunud, nüüd me hakkame märkima vastuvõetuid. Meil on siin info olemas, et on ainult üks juba koht on, see tähendab, et me saame vastuvõtta ainult ühe nime siit pingereast. Seda on võimalik teha käsitsi. Iga inimese avalduse taga on võimalik muuta tema staatust siit vastuvõetavaks, aga ütleme reaalse vastuvõtu puhul, kui on näiteks 20 kohta, seda on päris, võtab silme ees kirjuks see järjest märkimine ja selle jaoks on arendatud meil siia nupp märgi vastuvõetavus. See nupp muudab vastavalt õppekohtade arvule, muudab nende avalduse staatuse rippmenüüs ära. Ja klups on siis Tuuli Kaldma staatuseks sai siia vastuvõetav ja mina jäin ikka veel kandideerima. Nüüd see ei ole veel salvestatud, nii et pingereas staatuste muutmiseks tuleb alati ka salvestada. Ja nüüd siis on selle salvestamise nuppu vajutamisega sai kandidaat teate, et Räpi laienduskool on teinud tal õppimatuleku pakkumise, te olete siia sisse saanud ja palun kinnitage oma õppimatulekut. Õppimatuleku me seadistasime hetkel niimoodi, et see õppimatuleku kinnitamine on kohustuslik ja me panime ka kuupäeva, millal siis Tuuli peab ütlema, kas sa tahab tulla õppima Räpinasse või mitte. See on jällegi vastavalt kooli soovidele ja vajadustele. Kas te seda üldse küsite, kas te küsite seda kuidagi teisel moel või te ootate kandidaadilt ikkagi läbi saisi seda kinnitust, et see on kõik enda määrata. Ja nüüd, mis siis juhtub, on see, et Tuuli logib ennast saisi sisse ja ütleb, et jah, ma tulen õppima, sellisel juhul on teil siin pingereas hiljem näha, et on tuleb õppima staatus. Ja edaaitsen siis jääb kannatlikult ootama, kas tema saab sisse või ei saa. See siis sõltub Tuuli otsusest nüüd. Nii, et näitaksin teile ka siis teise konkursi juures. Muuses, kas teil on küsimusi tekinud vahepeal? Ei ole? Ma võtan praegu, on hea võimalus näidata ka seda avaliku pingerida, mis moodi siis vastuvõetavate. Et mis moodi siis paistab avalikus pingereas välja see, et Tuuli on vastuvõetud tekstiilkäsitöö õppekavale. Meil on siin siis jooksev pingerida, kus me näeme, et meil on kaks nii-öelda positiivses olekus avaldust, mis konkureerivad veel pingereas. Üks on siis see nii-öelda joonealune, kes enam üldse ei konkureeri. Ja kui vaadata siit vastuvõetute nimekirja, siis on näha, et Tuuli Kaldma on siis meil vastuvõetud. Et siin ei eristata neid, kellele on see õppimatuleku pakkumine tehtud ja kes on juba selle vastu võtnud, et kõik, kes selle kohta on pool otsustanud, et tule meil õppima, need siis näidatakse välja. Ja kui kandidaat on otsustanud, et ta oma nime avalikustada ei taha, siis on siin kaldkirjas tekst, kandidaat ei avalikusta nime. Ja seda teksti on siis nii mitu korda, kui palju on neid kandidaate, kes oma nime näidata ei taha. Nii. Näitaks siis ära ka selle avalduse, kus on meil määratud vastuvõtu tingimusteks põhiharidus, siis põhihariduse keskmine hinne üle kõikide tulemuste ja minimaalne peaks siis olema 4,0, selleks et kvalifitseeruda kandidaadiks, see on siis ka vastuvõtukatse. Ja punkte antakse siis niimoodi, et keskmise hinde eest saab 5 punkti konkursipunkte ja vastuvõtukatse eest siis 10 punkti. Ja see Mirkel Maasikas, kes meil on siia avaldus esitanud, tema avaldus on tulnud ülevaatamisele ja mina kui vastuvõtu töötaja siis tulen uurima, mis pärast tema avaldus on tulnud
ülevaatamisele koondvaates. Siin, kus me eelmist avaldust menetledes tegime otsuse, et kinnita avaldus, siin on see avalduse kinnitamine keelatud. See tähendab, et süsteem vaatab, et kohustuslik kriteerium on puudu ja vastuvõtu töötaja tegevus on vajalik selleks, et ennem kui seda avaldust kas kinnitatakse või siis saab selle kuidagi edasi teha. Nüüd siin on juba ka näha, milles on probleem. SAIS annab sellest ohu kolmnurgaga märku. On siis problemaatiline see, et keskmine hinne on liiga madal. Ütleme, et teised kriteeriumid siin on kõik olemas, põhiharidus on olemas, eksam on alles tulemas, sealt ei peagi veel punkte olema. Seda tähendab ka see roheline raamat siin katsepunktide real. Aga ütleme, et Räpina aianduskooli taha endale sellised, kellel on keskmine hinne liiga väike. Siis me lükkame selle avalduse tagasi. Avaldus tagasi lükates oleks ilus ju kirjutada ka põhjendus. Nii, et kandidaat saas ka siis teada, mis pärast tema avaldusi kõlba. Võibolla ta ei pannud tagasi. Võibolla ta ei pannud näiteks tähele, et seal oli keskmise hindel miinimum tulemus nõutud. Ja et tema keskmine hinne on natuke liiga väike selleks, et kandideerida. Kui nüüd see kommentaar öeldi kandidaadile, et me lükkame seda avalduse tagasi, avalduse staatus on muutunud, see on tagasi lükatud ja see põhjendus, mis oli põhjuseks tagasi lükkamisele, salvestub avalduse koondvaates kommentaaride reale ja on näha ka siis kuupäev, millal see on tehtud ja on siis näha ka selle kasutaja nimi, kes seda tegi. Et see on eriti kasulik koolides, kus on väga palju vastuvõtu töötajaid, kes tegelevad kandidaatidega, et siis kui on mingisugune asi valesti läinud, et siis saab selle vea koju ajada, nii öelda. Seda on võimalik loomulikult ka muuta, võtta avaldus uuesti muutmisele, sisestada teised andmed, sinna teised hinded, kui ütleme, kandidaat tulebki ja ütleb, et registris on viga, näete, siin on mu tunnistus, tegelikult mul on paremad hinded. Seda saab võtta ka uuesti konkureerima, nii et see ei ole selles mõttes lõplik. Ta võib olla sisuliselt lõplik tegevus, aga tehniliselt on võimalik see sama avaldus uuesti üles korjata ja pingerite saada. Kommentaaride lahtrist veel kaks sõna on see, et kommentaaride reale saab kirjutada kandidaadile teateid, iga kommentaari kohta läheb talle e-mail, see salvestub talle avalduse peale ja läheb ka e-maili peale, siis mis ta on kirjutanud oma isikuandmetesse. Kui teil on tarvis näiteks öelda, et su avalduse juures puuduvad need ja teised andmed, palun tule siis ja siis nendel kuupäevadel sinna ja sinna, esita mingeid täiendavaid dokumente või et võtta ühendust, et siis need saaks siia kommentaaride lahtesse kirjutada. Märgete lahter on vastuvõtu töötaja enda töövahend ja see ei paista kandidaadile välja. Ja see on mõeldud näiteks selleks, et kui te avalduse järjest menetlete, seal kui te mäletate avalduste otsingu vaates, teil ei ole võimalik eristada, millised ülevaatamisel avaldused teil on veel täiesti läbi vaatamata, millised te olete vaatanud ja need on kuidagi puudulikud niimoodi, et nad on jäänud seda kandidaadi poolset tegevust ootama. Et siia on võimalik märgetega ära eristada, näiteks panna dokument puudu, keskmine hinne liiga madal, telefoninumber puudu, mis iganes, ja grupeerida need puudulikud avaldused siis selliste märksõnade abil ära. See grupeerimine praegu hetkel puhtehniliselt ei tööta nii, nagu me mõelnud oleme, aga see on meie järgmise aasta arendus sisend, et ta saaks niimoodi tööle. Ja sellisel juhul paistab avalduste otsingu reas avalduse viimasel sakil, kus oli see silmaikoon ja muutmisikoon ja kas PDF või siis SIP-ikoon, seal on selline punane ohu kolmnurk. See tähendab siis seda, et tema sellega on mingi probleem püsti ja tuleb siis veel menetleda edasi. Nii, meil on siis üks avaldus nüüd tagasi lükatud, kuna tal oli punkte puudu. Ja põhimõtteliselt ülejäänud tegevus ülejäänud avaldustega selle lõppekaval on siis täpselt sama sugune, et näed edaitsem on siin jälle problemaatiline. Avaldus on üle vaatamisel. Ja kui nüüd vaadata seda avalduse poolt vaadet, mis siit puudu on, edaitsem ei ole põhiharidustki. Pole hindeid, pole midagi, mida avaldusete vastu võtta. Tuleb siis hakata otsast peale menetlema, kirjutada kandidaadile siin näiteks, et
kõige mul praegu hetkel vaatamise režiim, siis selleks, et kommentaar kirjutada, ma klõpsema muuda. Ja kirjutan talle, et ta saan siin kohe muutmise režiimis, kus ma lähen avalduse andmeid täiendama, öeldakse mulle, mis on puudu, et eeldusega puudu punktid annavad vea teada, et kirjutan kandidaadile kommentaari. Kuna regist või andmed puuduvad, palun regist. Klõpsan selle lisa. Nii. Siis häired muidugi jäävad veel püsti, aga avaldusele on lisandunud kommentaare. Kandidaat on saanud teate, et tema avaldusega midagi siis lahti. Et tuleb siis esitada põhikooli tunnistus. Nii. Ja kõik muu menetlemine on täpselt samasugune nagu eelmise näidatud avalduse puhul. Ütleme, et edaaitsel siis käis ja näitas oma põhikooli tunnistuse ette. Siis tuleb täpselt samamoodi lisada talle hariduskäik. Lihtsalt infoks, et see käsitöö, mida ma hetkel tegin, et kooli nimi tuleb ise kirjutada, see on plaanis ära muuta ja tellida teenusega sisse koolide nimekiri ehisest. Nii et seda käsitööd on tegelikult kergem teha. Ütleme, et ma olen lõpetanud siis lugamuse põhikooli ja saanud seal põhivariduse. Salvestame selle ära. Nii, sellega me saame eeldustingimuste häirest lahti. Ja hinnete ja tulemuste sisestamiseks on siis selline, kui me kasutame keskmist hinnet ja meil ei ole tähtis teada saada, et mis on edaitseni hinne ajaloos või matemaatikas või mingis muus õppeaines, siis me vaatame tunnistuselt ainult tema kolmede, neljade ja viite arvu ja sisestame selle siia ning kogu selle matemaatikalise töö siin taga teeb sais. Kui siit panna salvest edasi, siis sisseastumiskatsele ma olen ka registreerunud, muud küsimused ma olen ära vastanud. Nüüd kui vaadata koondvaates, enam ei ole ei põhihariduse puudumise puhul häiret ja ei ole ka punktide juures häiret, sest on arvutatud välja, et minu keskmine tulemus on 4,5 ja kõik on vastutatud juhul. Nii, kinnitame siis ka selle avalduse ära. Proovin niimoodi, et me näitame nime. Nii, ja kui nüüd samamoodi teeme natuke kannatust, ma sisestan protokolli ära ja siis vaatame viimast pingerida ja siis on tuleb küsimuste ja vastuste voor. Et selle õppekaval on samamoodi, siis vastuvõtu katse on vestlus. Paneme eda, itse on see, kuidas ta tuuli olnud. Tuuli palka oli läinud nii hästi. Ja Paija oli läinud üldse hästi. Ja salvestame, siin saab hoopis näidata seda, et Kaia Murasov ei tulnudki katsele, tal ei ole tulemust. Ja kui me salvestame ja kinnitame protokolli ära, siis kui tulemuse lahter on tühi, siis läheb avaldus konkurentsist välja, sest et tegemist on kohustusliku kriteeriumiga, mille alusel antakse punkte. Ja kui tulemust ei ole, siis järelikult ei saa arvestada. Nii. Siin on siis näha ka, et Tuuli tuleb ka õppima. Ja see on nüüd erinevus, siin on näha hästi erinevus, kui inimene on andnud oma nõusoleku tulla õppima, kas teie enda kooli siseselt on teise konkursil või siis mõnda teise kooli. Need tekstid on erinevad ja kui on tegemist teie enda kooli konkursiga, siis on ka näha selle konkursi nimetus, kuhu ta siis tuleb õppima. Siit on nagu väga hea siis näha seda sisemist konkurentsi oma vahel õppekavadel. On ka näha, et kui Kaial oli küll keskmine hinne olemas, aga ei olnud kohustusliku vestluse tulemust, siis tema langes konkurentsist välja. Protokolli kinnitamisega ja jälle on võimalik siis märkida vastuvõetuks pingereas ja salvestada. Ja nüüd on siis minul kui kandidaadil võimalus otsustada, kas ma jään oma eelmise valiku juurde eelmisesse kooli või siis tulen hoopis õppima Räpinasse. Nii. Näitan seda kandidaadi vaadet ka, mis moodi
kandidaat näeb seda, ta mul siit terve hünnik neid teateid selle kohta, et mul on katsetulemus on selgunud ja et ma kandideerin pingereas, aga mina kandidaadina näen siis seda infot oma sisse logides otse kohe siin. Karju selline värviline kast, et sulle on tehtud pakkumine, tule meil õppima ja siis ma saan teha siin õppima tuleb otsuse. Öeldakse ka, mis ajaks see otsus tuleb teha kuupäeval ja kellaaja täpsusega. Ja ma teen siis selle õppima tuleb otsuse, et ma tahan tulla õppima. Tulen õppima, ma teen täpikese selle ette, kuhu ma minna tahan. Ja kui ma nüüd lõpsan tulen õppima, siis küsitakse mult kinnitust, et kas sa tõesti tahad minna ja sellega sa loobud kõikidest teistest, kuhu sa oled oma jah-sõna juba enne annud. Siin ma saan veel kord loobuda, kui ma lõpsan sinna ei, siis võetakse kogu see protseduur tagasi, et mingid muudatusi ei tehta. Nii, ja kui ma nüüd otsin, kuna ma olen väga palju testinud siin testbaasis, siis on mul väga pikk kandidaadina see nimekirja, aga siit on ka siis näha, et maastiku ehitaja õppekaval ma tulen õppima ja tekstiilkäsitöös ma ei saa õppima tulla, ma ikka veel kandideerin, ei ole mulle pakkumist tehtud ja igal aja hetkel on mul siis võimalik loobuda õppekohast. Küsitakse jälle üle, nii et kandidaat ei saa ka kogemata eksida, et kas sa ka tõesti tahad loobuda. Ütlevad, ma tahangi minna õppima. Nii, see on hetkel minu poolt kõik, ma jään ootama neid sadu küsimusi, mis teil nüüd minu esituse jooksul kindlasti tekis. Jah. Kas nüüd teate, et tulevad ainult siia saisi alla katta või e-postiga ka? Need tulevad ka e-postile, see on nagu topeldatud süsteem. Aga kas, kuidas on see mootori poolt saadetud kirja juures tagatud, et nad inimesele ka kohale jõuab? Ei olegi tagatud ja seda sai siis saagi tagada, et kui meiliserver kas ei vasta või saadab selle su krämsposti alla või mingil muul põhjusel ei võta vastu, mis seal sai siis kirja, et siis ta ei jõuagi kohale. Ja sellepärast ongi kandidaadil see teadete postkasti, et oleks see süsteem nagu topelt. Et see tegelikult me ikkagi eeldame, et kandidaat tunneb huvi oma kandideerimise vastu. Et on muidugi igasuguseid näiteid, et nad sõidavad ära välismaale, käivad tööl ja alles hiljem tuleb meelde, et me ju tegelikult astusin kuumi sisse. Aga seda garantiid ei ole jah, et see e-mail kohale jõuab, sellepärast on ka teada, et postkast kandidaadil sai siis olemas. Ja põhimõtteliselt on siis niimoodi, et peaaegu iga liigutuse peale, mis kandidaadi avalduse staatusi muudab, saab siis kandidaat teata. Ja see on meil mõeldud just tagamaks, et ka ta ei jääks nagu millestki ilma, et ei oleks ta tagantjärgi võimalus tekitada probleemi sellega, et aga mulle ei öeldud, mina ei teadnud, ma ei saanud infot. Jah. Jah, nii-öelda poole jooksu pealt saab kohuseid vahetada. Saab võtta konkursi muutmisele sellisel juhul, kui te teete seda avalduste laekumise perioodi. Sellisel juhul selleks hetkeks peatub igasugune avalduste esitamine. See tähendab, et kandidaat näeb ainult kirja, et konkurss on muutmise ja hetkel ei saa avaldusi esitada. Te saate võtta konkursi muutmisele, muuta näiteks ära, et keskmine nõutud hinne ei ole 4,0, näiteks 3,5 hoopis. Te salvestate oma muudatuse, kinnitate konkursi uuesti ja konkursi kinnitamisega arvutatakse ümber kõikide esitatud avalduste punktid uuesti. Nüüd need avaldused, kes on juba tagasi lükatud, et neid siis tuleb juba käsitsi hakata uuesti üle menetlema, et võtta ta uuesti kandideerima niimoodi aktiivsesse pingeri, et võtta ta muutmisele ja siis süsteem arvestatima nii-öelda selle miinimum kriteeriumi täitmise uuesti ümber. Aga see on jah, lühike vastus on, et jah, on võimalik. See, et ta ei ole osu, mis on siis pandud selle kohtu, enne seda kohtu, siis jõtta, et ta on võimalik teha? Ei,
süsteem ei anna tehniliselt sulle, ei piira seda tehniliselt kuidagi seda. Sa võid teha seda mis iganes aja hetkel. Lihtsalt see hetk, kui sa konkurssi muudad, kuni selle hetkeni, kui seda uuesti kinnitad, ei saa kandidaadi vabadusi ei esitada ega muuta. Et see on siis nagu kaitsemaks just seda võimalikku segadust, mis saab tulla või veel saab sätestada uued tingimused ja kandidaat samal ajal esitab ja seal on võimalik, et tekib tohuva kogu ja sellepärast on see avalduste pool läheb sellel hetkel kinni, kui konkurss läheb muutmisele. Vastuvõttu. Tehniliselt on see kuupäevade kehtestamine konkreetsele konkursile seotud tehnilise nimetamine vastuvõtuperiood. Et kui te teete vastuvõtuperioodi näiteks igale õppekavale eraldi, siis te saate ühe õppekava kaupa pikendada seda kuupäeva, millal saab siis veel avaldus esitada. Kui te teete ühe ühise perioodi tervele oma kõikidele konkurssidele, mis te toimuvad aktiivselt, siis teil on võimalik teha näiteks üks vastuvõtuperiood lisaks ja kopeerida need konkursid, mis teil on juba varasemalt kasutuses. Ja. Mina tahtsin nende piltide kohta küsida. Et, pärast, eks ole, kui kandidaadid on vastu võetud, siis näiteks meie hetkel õppeinfosüsteemi kaudu teeme neile ka õpilaspilet. See, ma saan aru, ei ole saisi teema, et kas see on siis näiteks selle liidestatud selle nii-öelda selle kooli õppeinfosüsteemi teema pärast või kuidas õpilaspiletite informatsioon näiteks tuleb pärast? Ma küsin niimoodi vastu, et kuidas te praegu teete neid õpilaspileteid? Praegu me teeme niimoodi, et õisist võtame nii-öelda. Oma õisist? Jah, oma õisist võtame kõik pildid asjad. Ta ise trükib need või noh, ma saab pangud. Kuidas teil praegune süsteem ette näeb, et kui kandidaat teile kandideerib, kas ta toob teile, saadab meiliga või saadab toob... Me teeme ise, et nad oleks nagu sellise... Ise teete pildi koha peal? Jah, ise teeme pildi koha peal. No, jah, sellisel juhul ühel poolt võib öelda, et see protsess võib jääda ka sinna õisi. Kui te teete ise koha peal pildid, et siis õppeaasta alguses näiteks võtame kokku, teha need pildid korraga ja õpilas piletid korraga. Aga kui ütleme kasutada saisi vahendeid, siis on võimalik küsida, kui tal on selline sobivas formaadis, sobiva suurusega, näoilmega see, et see on nagu neutraalne, ei ole peopilt. Et kui on selline fail olemas, siis saab selle küsida juba ette ka saisi kaudu. Ta laadib selle sinna üles. Ja siis ta laadib, eks ole sealt? Siis ta laadib sinna üles selle ja siis on edasine juba saisi ja viisi andmevahetuse küsimus, kas need pildifailid tulevad kaasa ja kuidas te neid edasi kasutate. Või siis te võtate saisist näiteks ükshaaval ja teete õpilaspiletid. Ma ei tea, kuidas see protseduur käib, sellepärast on nagu lõpuni sinna raske vastata. Kas siidega seotud pilti ei saaks saisist olla? Kas see on rahvastikuregistris olemas? No siis see on üks arendus ettepanek praegu, et me rahvastikuregistrist ka pildi võtame. Et sai see on kutsekoolide nii-öelda vajadus, et seda inimene vaja, siis rahvastikuregistris... Kas nüüd vaja on väga õppinud? See on üks mõte kindlasti, mida saab kasutada, eks ole. Et see saisiga ongi niimoodi, et kui on see võimaluste paljusus, siis tekib Robinali juurde ka soove. Et tegelikult oleks seda tore saada see ja teine ja kolmas. Et see on täpselt asi, mille me kirjutame üles ja paneme selle ka oma arendusprioriteetide nimekirja. Järgi, seal on kaks küsimust, on oota järjekord, aga kommentaks on nii palju, et rahvastikuregister võtab pilt politsei infosüsteemist, mis on seotud dokumentideks. Et nüüd kas teil on, noh, et kui uut pilti te tahate, siis dokumenti fotos, et kesta 5 aastat on ja põhikooli ja keskkooli vahel 5 aastat inimene võib muutuda, ja kui ta on 5 aastat tagasi teinud pilti, kas see teil kooli protseduuris on nagu sobiv, kui te saate näiteks 8-klassi pildi sellest rahvastikuregistrist, kuna temal ei ole uuemat dokumenti? No õpilas, selle õndale sobiv õpilas pilet, kui peaks meile pildi. Jah, aga koolis on vastu olla sobiv. Jah, aga see oleneb sellest kooli kehtestatud reeglid.
on ka üks võimalus. Jah. See on üle üks sama küsimus, kui meie siiani vastuvõtlust teinud sellest, et õppija tuleb oma ID-kaartiga laadisele pildi, mis üks on ülestamiselt koodidega. Samas sa saisid maaks oleks omati kasutada, et samas ID-kaartiga võtab ise selle pildi laadisele. No ta ei võta ID, sellisel juhul ta ei võta nagu selle ID-kaarti pealt, et siis võikski tulla juba rahvastiku registrist, aga ta on saanud ID-kaarti pealt muu pilt ei tule. Saab ise selle kõik ära. No jaa, loomulikult ta saab sinna panna, aga mitte selle, mis ta liidekaardi peal on, vaid saab panna mingi muu. Nagu siin oligi küsimus, et kui sa oled ikka 5 aastat tagasi selle, noh isegi mitte 8. Klassis ei ole küsimus, vaid veelgi varasemas klassis, kui on näiteks 4 aastat vana dokument. Et siis saab ta mingi muu faili panna, et seal taga oli. Kui paljud sai suhtelda rahvastus, et näiteks sinna on esitatud kõik need 5 aastamas dokumentid, kas siin on võimalik kohe tekitada nendest andmetest üliõpilise profiili, kui ta on vastu, et see võisi? Praegu, kui sa räägid rakenduskõrgkoolide õisi ajal, algajad silmas meie samas selle sama Niitsa õisi, kus on 13 rakenduslikku kõrgkooli, siis praegu see suhtlus käib ikka nagu mööda äriprotsessi, et kõigepealt võetakse õpilane vastu ja siis kantakse andmed õisi, mitte vastu. Ehk et praegu seda pidi viidest ei ole, et õisist saisi, küll on teistpidi liides saisest õisi me küll kanname andmeid. Ei, ma just mõtlesin, et saisest õisi. Saisest õisi on liides olemas, see töötab. Et kui on teal kõik andmeid olemas, siis ei ole vaja hakata neid uuesti sisestama õisi, vaid saisest õisi. Jah, Itsa õisist, kui nagu küsimus oli rakenduskõrgkoolide ja õisi kohta. Ja sama tegelikult toimib praegu ülikoolide õisiga ja ma tean, et see vajadus on ka teie infosüsteemidel, kes kasutavad siseteed ja kes kasutavad e-kooli. Ta nimetatakse siseteebiks, aga oma iseloomata tegemist õppeinfosüsteemiga. Ehk et igal juhul see liides siseteebi on... Jah. Täna muidugi seda ei ole, sest meil ei ole siseteebi kasutajaid meie saisi kasutajate hulgas. Aga tulevikus jah, see on üks teada vajadus, mis teil kindlasti on. Et andmed erinevad süsteemide vahel liiguksid, et teil ei oleks vaja täna käsitööd. Aga võib-olla veel sinna juurde on see, et isegi kui inimene on seal rakenduskõrgkoolide õisis varasemalt olemas oma mingite varasemalt õpingutega, kuhu ta eelnevatel aastatel astunud on, siis igal vastunud aastal tulevad ikkagi uued andmed, siis ta astub kas mõnes teise kooli, mõnele teisele kavale või astub lihtsalt uuesti sisse sellele kavale. Et see info tuleb alati igal aastal nagu selle konkreetse aasta kohta. Ja siin kuskil oli... Jah. Välismaal, et see ei ole ID-kaardiga, ta ei ole rahvastikuregistriga. Siis on SAISIS võimalik... Ma pean uuesti siin. Siis on võimalik SAISIS sisestada avaldust välismaalase isikukoodiga. Võtame siit, ütleme, tulebki inimene, et mul on ID-kaart kadunud ja et mul on välismaal enam polegi seda. Siis vastuvõtav töötaja võtab tema dokumentid vastu, teeb selle kontrolli ära, et tal on õigus kandideerima tulla. Ja kui nüüd avaldust sisestama hakata, siis küsitakse kas Eesti isikukoodi alusel, mis omakorda toob kaasa selle, et SAIS läheb küsima rahvastikuregistrist andmeid ja toob sealt kõik vajalikku. Või siis välisriigi isikukoodi alusel, kuhu te võite sisestada mida iganes. Kas selle konkreetse riigi mingi isikukoodi, mida nad kasutavad või siis lihtsalt tema sünniaja või mis iganes sümbolväärtused. Ja kui klõpsata siit lisaavaldusvorm, siis süsteem avab teile kõik need avalduse sakid, kus kõik väljad on täidetavad. Kaasaratud nimi ja sugu ja kõik muud asjad. Kuidas ma vastan? Kuidas? Pilti kuidas? Aga vaat siis samamoodi, nagu ta tuleb oma dokumentidega. Et kõik läheb pilti. Kõigepealt ta tuleb sulle sisse astuma, eks ole. Ja kui on tegemist välismaalasega, siis ta peab tulema sulle ise koha peale, kuna ta ise ei saa seda SAISIS teha. Sellisel juhul võtab ta kaasa kõik oma dokumentid, ka selle elektroonilise pildi, kui teie kool seda nõuab. Siis ta toob need kõik sulle nagu ühe paketina ja siis selle nii-öelda SAISIS sisestamise teed sina ära. Ja siis sa väljaspidi saata SAISIS sinna sise veebi. Ütleme, kui ma oma kooli näitel võtan, siis Maalikoolil oli sellel aastal tegelikult kõikidel koolidel
läbirääkimist nende kandidaatiga, kellel oli kas ID-kaart vahetamisel või kuid kadunud mis iganes probleem sellega. Nad tulid koha peale, meil oli avaldusblankett paperi peal, täitis selle ära. Sellega sain mina sisestada tema avalduse. See on nagu minu poolne, see minu kinnitus, et see on kandidaati tahte avaldus kandideerida sellele konkursile, see paperil antud allkiri. Ja selle alusel mina siis tegin tema kohta, sisestasin andmed, sain rahvastikuregistrist andmed välismaalaste puhul. Meie kasutame küll välismaalaste kandideerimise süsteemi DreamApply, aga kui oleks olnud tegu välismaalasega, siis ma oleks siia sisestanud lihtsalt välisriigiga sünniaja või isikukoodi tema isikudokumendilt ja kõik need muud andmed käsitsi sisestanud. Ja. Nii, siis oli see algus. Kas kandideerida, aga teiste ja ta teeb ühe avalduse ära ja kui on kooli on lubatud näiteks kolm avaldust esitada ja on ka eelistusi küsitud, et milline on sinu see esimene, teine ja kolmas eelistus, siis ta alustab uuesti teist avaldust ja sellel kõige esimesel sakil ta määrabki ära, et see on tema teine ja kolmas talle. Neid eelistusi, millel tal on juba avaldus esitatud, neid tal enam ei pakutagi. See on selles, et kui on esimese avaldusega ära, see töötab, et see menetlema hakkab, et ühtegi arjus on dokumenti, mis on registrist tulnud, tulnud siis ühte avaldusega ära, et seda teise olnud segada. See andmevahetus ei ole veel päris selliseks jõudnud. Ja, jah, tuleb ikkagi teha nagu seda tööd topelt paremini. Jah, tähendab, seda sais teeb küll, et kui üks avaldus on lõpuni menetletud, see tähendab, et ma olen jäänud puudulike andmetega vastuvõtutöölde ja täiendab ja kinnitab ta ära. Ja vaat siis pärast seda kinnitust, kui kandidaat alustab järgmist avaldust, siis võtab sais kaasa need eelmise avalduse andmed. Aga kui kandidaat järjest teeb oma koolikud avaldused ära, siis jah, tuleb nagu topelt sisestada. Aga meil on kavas ka jõuda selleni, et kui sa ühe avalduse oled läbi menetlenud ja pannud sinna andmed juurde, et siis automaatselt võtaks ka sellele teisele menetletavale avaldusele. See on 2017 plaanis? Ei saa nagu kindlalt lubada, okay. Millal me sinna jõuame, aga plaan on. Test tuleb läbi viia ikkagi kuidagi muul moel. Ja kui on elektroonilises keskkonnas, siis see võib olema midagi muud kui sais. Meil ei ole seda vaja, sest Innovel on see olemas. Ja Innove pakub ju väga lahkesti seda ka koolidele. Praegu... Ja see täna loomulikult ei liigu, aga see on see plaan, mis kui te kasutate massiliselt mingit teiste asju, et vajadus on ära kirjeldada ja absoluutselt me saame seda arutada, et kuidas see automaatne andmevahetus sinna teha. Et noh, riigi põhimõttes peaks ikkagi jälgima seda poliitikat, et kui ühes kohas on andmed olemas, et siis me ei dubleeri neid teistest süsteemidest. Et noh, sellepärast me võtame ka rahvastikuregistrist andmeid, ehisest andmeid, et me ei tekita oma mind, sest tegemist ei ole andmekoguga riigi mõttes. Et aitate lihtsalt just tööprotsessi täita ja andmed olema mujal. Aga kuna praegu Innove pakub väga, ütleme, väga lahkesti seda elektroonilise testimise süsteemi ka kõrgkoolidele ja ülikoolidele, et siis meil hakkavad sügisel siin läbirääkimised, et nii Tartu Ülikool kui Maaülikool natukene nagu oleks juba huvitatud, et eks siis näha ole, et kui see huvi läheb juba suuremaks koolide poolt, et siis saame ka kollektiivselt selle arenduse ära tellida, et saabki elektrooniliselt teha vastuvõtu katseid. Kas veel on küsimusi? Jah. On olemas ministri määrus õppimise kutse kasutuse vastuvõtmise kohta. Olete selles osas ka mõelnud või olete jälginud, missugused nõudmised on seal, mida peab avalduse esitama? Aus vastus on, et ei ole. Me teame seda, kuna me korraldasime ühe kohtumise ühe riigi gümnaasiumi esindajaga, meil käisid inimesed Jõhvi gümnaasiumist. Siis intervjuu käigus meile selgus tõsiasi, et suures osas sais katab need praktilised vastuvõtu vajadused riigigümnaasiumite puhul ära. Jäi üles aga küsimus, et kuidas alaealise kandideerija puhul teha kindlaks seda, kas tema eestkostja või lapsevanema luba, et tal on luba kas kandideerida või siis tulla õppima. Et põhimõtteliselt on saisis olemas tehniline võimalus küsida näiteks digiallkirjastatud avaldust. Ja enne ükski avaldus ei lähegi pingerita, kui see vastuvõtutöötaja kinnitus, et jah, sinuga on kõik korras, et seda ei olegi tehtud. Samas me teame, et Tartu kooli teevad seda tagantjärgi. Nad kõigepealt selekteerivad välja selle seltskonna, kes neil õppima tuleb ja siis küsivad seda nõusolekut. Et see on täpselt niimoodi, et kuidas on kool otsustanud teha.
et siin on teatud tugi olemas, mida SAIS võib pakkuda, kas või see sama faili üleslaadimine, aga kui me räägime nüüd näiteks venekeelsest elanikkonnast või nendest, kellel ei ole see digioskuste tase nii suur, et nad digiallkirjastatud dokumente oskaksid või oleksid võimelised õigeaegselt esitama, et siis tuleb välja mõelda ka siis alternatiivsed võimalused, nad käivad kas koolis koha peal ja kohe kool siis nagu peab seda registrit, et kellel on korras, kellel mitte kuidagi alternatiivselt täiendavalt saisid. Aga just haridust tõendava dokumenti osas, et need on ju ehises nagu nii olemas, et praegu määruses tuleb lubadusele notariaalne koopia või kinnitada koolis seda koopia. Siis ma soovitan küll, et selle määrus, jah täpselt, et mine kaks korrast kõrgemale ütle, et määrust tuleb muuta. Et jah, et selles mõttes, et ma ütlen küll, et ministri määrus võiks arvesse võtta nagu muutunud reaalsust, et meil on andmebaasid. Teie saate ehisest ju kätte või? Just, need samad andmed on ehisesse sisestatud. Põhikoolid on selle suure töö ära teinud oma lõpetajatega, et aga mõttekas on seda ikkagi kasutada. Notari koopia on küll selles suhtus nagu ülepaisutatud nõue. Et lihtsalt tuleb siis teha ministeeriumil ettepanek seda konkreetselt õigusakti muuta. Küsimus on selles, kas kandideerimiseks on vaja esitada või on vaja esitada selles, et kooli vastuvõtte kinnitada? Ma peast... Ma seal nõusoleku küsimus. Kuidas sa kandideerimisel esitad juba ju kõik dokumentid? Õpilaskandidaat esitab kooli vastuvõtte. Jah, et siis on see... Teine asja on see vaheles koht, ilmselt on võimalik ka teha miski tüüpi arendus, mis vähendaks seda käsitööd ja võimaldaks näiteks automatiseerida seda, et kui on lapsel, et kui tõesti on süsteemi näeb, et laps on alajaaline, et süsteemi tegelikult teab, et tal on ta seda vanem algid, siis on võimalik nendel juhtudel see lisaväli või need lisatingimused tekitada. Üks lisatingimine on üsnagi lisaväli meil on olemas, aga see on põhimõtteliselt linnukese kuju. Kuidas reaalselt sinna see õiguslikult pädev nõusoleku vorm taha tekib, et see jäigi meil lõpuni arendamata, kuni siis nagu selle reaalse hetkeni, kuni tulevad meile need koolid, kellel on seda tarvis. Et praegu hetkel on ta nagu nii-öelda lisaküsimuse linnukesena lahendatud, aga see ilmselgelt ei ole piisav. Et on võimalik seadistada see, et me küsime faili ja faili sisu peab olema see, et on digiallkirjastatud fail, nõusolek, olen nõus, et kui laps kandideerib. Ja siin on ka tegelikult küsimus sellest, et mille kohta see lapsevanem peab nõusoleku andma, kas ainult kandideerimise või siis õppima tuleku kohta? Ja seal on see, et lapsevanem logib sisse oma ID-kaardiga ja esitab sinna oma alajalise lapsed isikukoodi ja sellega saab andmebaasis saab kontrollida, kas on voli anda seda kinnitust. Meil käis ka see mõte peast läbi, aga ütleme, et me jätsimegi selle kõik nii-öelda ootele, kuni tekib reaalne huvigrupp ja see huvigrupp ütleb täpselt, mida neil on vaja, sest et me ei saa tulla teile ütlema, et teile on sellist asja vaja, me teile teile. Et siis teid on tegelikult täna vedamise emadest mõjutada. Igati pidi nagu teile sobivas suunas, et selles mõttes selleks olema üks poolus. Et see ongi nagu sellaste ettepanekute koht, aga siis noh, kuidas me seda teha võiks, et igaüks läheb koju ja mõtleb, kuidas teie koolil seda infot on vaja saada, mis hetkel te küsite seda nõusolekut ja mis selles nõusolekus peab siis olema sisaldatud, nagu siin öeldi, andmete töötlus, ülekanne ühest süsteemist teise, õppima tulekuga nõustumine, võib-olla ka kandideerimisega eraldi nõustumine. Et siis sellisel juhul, kui meil on nagu vajadus kaardistatud, me saame ka mõelda, millise tehnilise lahenduse me siin on taha teinud. Pakkun välja, et Kati teeb teile kõigile ühe Google Docsi, kus te saate hakatud kirjeldama oma vajadused, siis te näete ka, mis teised on kirja pannud ja avaldada oma toetust ühele või teisele lahendusele. Et ma usun, et selle seltskonna peale võib olla paar-kolm erinevat viisi, kuidas te käitud on, et üldjoonest te toimite nagu sarnast. Jah, ja kui on erinevusi, siis me oleme alati ministri määruselt aluseks ja ütleme kõigile, et peab tegema teisiti tegelikult. Et saata oma head mõtted kõik, Kati saadab teile linki ja siis saata oma head mõtted kõik sinna kirja kanda. Mis aastast on andmed saadab? 2004. Ehise kontekstis. Ehise kontekstis ja jah, aastast 2004 riigieksamite tulemusel on algusest peale olemas Eisis. Siis küsimus, kui seal oli see, et teil oli nii-öelda seal näidis selles, et teil oli kõrgharidus, aga teil oli keskharidus ja põhiharidus. Mul tegelikult ei ole ka seda kõrgharidust, mis seal kirjas oli, sest see magistriõppe
meil käib ka tegelikult konsortsiumi sees praegu, sellepärast et SAIS on arendatud viisil, et haridustasemed on paika pandud hierarhia põhimõttel, et on iga taseme miinimum, ehk siis näiteks üldkes haridus ja kõik need, mis katavad selle nõude ära, on need, mis asetsevad hierarhias nagu vastavad siis kas üleval pool või allpool, aga kuidas võtta. Et on koole, kes väljendavad seisukohta, et ma määratan ära, et ma aksepteerin sellel konkreetsel konkursil ainult üldkes haridust, põhiharidusel põhinev kutsekes haridus ja kõik need eelnevad nõuded. See on see variant, mis on SAIS-is praegu realiseeritud. Nii SAIS töötabki, et kui mul on näiteks doktorikraad olemas, ma saan tulla ka ilma haridusnõudeta kutseharidusse või siis vastupidi põhihariduse baasil pakutavasse kutseharidus õppekavale. Et see on nii nagu SAIS hetkel toimib, lihtsalt on erinev vaatenurk sellele, et puht niimoodi formaalselt jada mööda, kui õppekava põhineb ikkagi keskharidusel, siis ma pean nõudma seda keskharidust, kas mõi neljaks. Veel küsimusi? Niin, mul tuleb see tingimus, et 21 ja vanemad ja ei ole see õpetatud mingi haridus ja tuleb ka olema, et sa võid... Ilma haridusnõudeta konkurss on võimalik samamoodi seadistada, on võimalik teha ka näiteks, kui teil on mingisuguseid koolituskursusi, mida te tahate sai siis välja reklaamida, et ka ilma õppekavata, see õppekava ja konkursi seos ei ole kohustuslik, et te võite ka need sinna kirja panna, eriti juhul, kui teil näiteks mingisuguse õppekava menetlemine alles haridusministeeriumis on pooleli, et on uus õppekava tulemas, ei ole veel kinnitada juhtud koodikomissionist ja juba tahate vastuvõttu korraldada, meil sellel aastal oli üks juhtud. Siin kandideerib isikute põhiselt, konkursi põhiselt, et on
on võimalik koostada siis päringuid kõikide nende väljade järgi, mis sai siis on kasutusel. Ja taas, noh, nii nagu me on ta siis jaotatud teemade kaupa, et siin on siis esimese sakki on võimalik määrata õppe konkurss, kuhu ta siis kandideerib või millise konkurssi seltskondade tahate uurida, mis iganes aspektist te võite sellega, et on, kui te teete siia ette linnukese ja mingit kriteeriumi siia paremale poole ei vali, siis tuleb kõikide vastuste kohta selle konkursi nimi olenevata sellest, mis konkursi konkreetselt on tegemist. Võtame konkursi kood, võtame näiteks avaldused, ütleme, et me tahame ainult tuleb õppima staatuses avaldusi ja me tahame need isik... Kuidas? Nii, et kõikide staatustega avaldusi, me tahame kõiki konkursi, mis meile esitatud on. Siin on võimalik kõik konkursi punktid näiteks välja pärida, et mis nende avaldusega avaldusel on. Siis isiku andmed on võimalik siis määrata, mis hetkel siis huvitab eesnimi, perenimi, ütleme, isiku kood ka. Kontaktandmed, ütleme, et tahame kõikide oma kandidaatide e-posti ja telefoni kätte saada, mis on sisestatud. Ütleme, et teised väljad meid ei huvita, et mis haridust on hetkel on või need lisaküsimused, mis me oleme määranud ja tema hinded, neid on ka võimalik eraldi pärida. Et on võimalik see otsingu kriteeriumite alusel see päring lihtsalt välja otsida siia browserisse. Nüüd läheb natuke aega enne, kui ta pärale jõuab. Õnneks on andmemaht piisavalt väike, et ta tuleb suhteliselt kiiresti. Et on päringu vastus sellisena nähtav. Kõik need kriteeriumid, mis meil siis vaja saada oli. Ja on võimalik siis see sama väljund võtta ka Excelisse, mis siis võimaldab siis edasist andmetöötlust. Oih, nüüd ta tahab siis arvestada kohe. Pane sul ju tegi. Pane, jah. Nii, ja tuli siis Excel lahti. Nii, sellisena, mis võimaldab siis sorteerimist, filtreerimist, reastamist, kuidas iganes vaja. Ka terve kooli vastuvõttu võib niimoodi välja võtta. Nii. Veel küsimusi? Üks on veel. Jah. Kuidas see kuhu maandud statistika on vaja saada? Mida on vaja saada? Ja okei, mis on vähem võimalist? Exceli tabelist. Nagu jah, on seni piisanud sellest, et kes tahab teha nagu sellised põhja panelomaid vastuvõttu analüüsi võtab sealt juba edasi mida oma vahenditega. Meil on küll küsimus, on ta see, mida küsiti seoses välismaalaste infosüsteemiga, võtta Tallinna ülikool küsis. Nende turundusvahendid. Jaa, ei see on see. Jaa, nii et jah, Excel. Jah. Küsimus veel kohe selle statistiku kohta, et kas see on ainult statistiku praegu kuvatud ainult
siin võetakse nagu terve see vastuvõtuperiood, mis on siis kuupäevaliselt seadistatud ja näidatakse siis välja, millisel kuupäeval kui palju avaldusi tekkis. Et kõik meie avaldused on tekinud tänasel kuupäeval. Seda saab ikkagi nagu vaadata, et kui palju sul konkreetsel konkursil on avaldusi tulnud. Näiteks võib olla mõnda suuremat kooli, vaata, kus on nagu rohkem seda infot. Laekunud avaldused, kui palju mingisugusel õppekaal meil on avaldusi tulnud, kui palju on ka konkurss õppekaal koha kohta. Et selline on see, et pidevalt avaliku vaadet jälgides on päris hea ülevaade, mis need on need ebapopulaarsemad või kus on nagu avalduste hulk ootamatult suur ja kus siis on tarvis reageerida mingil moel. Niimoodi näeb ta siis nagu reaalselt välja, kui on päris konkursi jõudnud taga. Ja siis noh, laekunud avaldused päevade kaupa näeb siis reaalse vastuvõtu pealt siis välja selline. Et kuupäevade kaupa, et kui palju siis on tulnud. Siin on küll millegi pärast väga ammusid. Need on need testimise andmed. Nii, ja siin on siis nagu see päris vastuvõtt alanud, et ka päevade kaupa on siis võimalik saada teada, et kui palju siis juurde tuli. Ott. Eks ta on vast oma meilikasti niimoodi seadistanud, et ta saab, kui uus kiri sisse tuleb, tuleb tulla meil telefonile teada. Jaa, kindlasti alternatiivs, et selles mõttes, kui me jõuame nii kaugele, et hakata tegelema sellise peenhäälastusega. Et siis kindlasti võib kaaluda seda, et saadetakse SMS näiteks või minu poolest kas või Facebooki või kuskile muule sotsiaalmeediasse. Aga päris ausalt me täna veel ei ole seal maal, et tegeleda peenhäälastusega. Aga mõttena kindlasti tasuks kirja panna. Kui sa mõtled oma suve peale tagasi, et mis võiksid olla need kolm asja, mis sulle saisis nagu meeldis või mis olid positiivsed? Mina võin ausalt öelda, et sai istegi minu elu kergemaks. Kuna arvestades maali oli vastuvõtu tingimus, et meil on enamik konkursse toimub riigieksamite ja keskmise hinde põhjal, siis kõik avaldused nendel kandidaatel, kes on lõpetanud viimaste aastate jooksul, kus on registri andnud olemas, need jooksid niimoodi suks läbi ja nad ei jõudnud üldse minu laualegi. Niimoodi, et mina pidin tegelema ainult nendega, kellega oligi tarvis täiendavalt kas kätt hoida või siis täiendavad andmeid küsida või siis tagasi lükata vastavalt sellele, mis siis sisuline oli. Mina selles mõttes, et isiklikult ja maalikule seisukohast mina on tahul. Ma ei saaks muidugi oma kättetöö kohta üldse midagi muud öelda. Aga mis sa ütled selles mõttes, et mis on need, mida uus kasutaja peaks silmas pidama, et kui ta võtta kasutus või mitte võtta kasutusel, et ma ei ütle, et seal on negatiivsed aspektid, aga mis on see, millele tähelepanu pöörata, kas on tööprotsessis või kasutamiseks saisid? No tasub ikkagi mõelda sellele, kuidas varakul mõelda sellele, et kui sais kasutusele võtta, et siis ka tehniliselt harjutada läbi need viisid, kuidas on selle konkreetse kooli vastavate tingimuse parimal võimalikul moel tehniliselt seadistada. Et seda süsteemi tuleb ennem piisavalt tundma õppida. Et kui see tundma õppib, see aeg jääb lühikeseks, et siis võib niimoodi kaose tekitada enda jaoks. Ja sellepärast oli meil soov, et kui teil on plaanis liituda, et siis oleks hea, kui te liituksite eelarveplaneerimise mõttes meiega nüüd alates 1. detsembrist,
siis me saaksime paika panna ka eelarvet ja kalkuleerida neid kaalutud hääli ja rahasid. Aga hiljemalt 3 kuud enne vastuvõtuperioodi, et just nimelt jõuaksime teid koolitada, et te ise jõuaksite läbi teha. Ja tema haridust tõendavaid dokumente küsida ja kõik muud sellised, mis tõenäoliselt on teil kõigil juba olemas, sest ka siis varasematel aastatel on ka neid kandidaate, kes on pidanud igal pool käima paperit näpus. Veel küsida, et see nii-öelda kutsekoolidele on räägitud, et umbes aastal 2018 tuleb siis nii-öelda uus õis meie jaoks, mis on siis itse kihdijal, et kuidas see suhestub nagu selle saisiga siis, et kas seal on see sais nagu siis vastutu keskkond ja seal tolles enam nagu midagi sellist ei ole, eks ole? Liidestegi. No ja ikka liidestegi. Nii nagu meil praegu on itse õisiga liidestegi ka tulevikus. Et noh, et sisseastumise infosüsteem on sisseastumisprotsess ja kui õpilased on kooli vastu võetud, siis kantakse kõik need andmed üle siis õisi. Aga siis põhimõtteliselt on see nagu kohustuslik olla ju, eks ju, saisi osa. Teisiti ei ole enam võimalik. Selles mõttes ei, te võite ju iga kord paperil teha asju ja nii edasi, et te ka sundida ei saa, aga meie eesmärk on ikkagi ju teie elu lihtsamaks. Jah, no põhimõtteliselt on, et kaks omavahel siiski seotud. Jah, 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 kui me jah, kindlasti selles mõttes meie eesmärk on teha saisi ja ükskõik siis millise õppeinfosüsteemi vahele ikkagi mingisugune andmevahetuseks, et seda käsitööd leevendab. Okei, mida võtate vastu 10, no kui kuni 100 inimesi on võib-olla see käsitse sisestamine veel mõelda. Me ei taha käsitse sisestamine. See ei ole teema. Just, aga jah, et me peaks liikuma ikka selles suunas, et meil andmed automaatselt kanduvad üle ühes süsteemis teise. Kas see on XT lahendus, mingi muu lahendus, noh, selle üle saab diskuteerida, aga jah, üldiselt võiks sinna suunda liikuda, et võimalikult palju automatiseeritud andmevahetust. Ei saa teiste eest rääkida, aga meie puhul on küll siis nii, et siis me ootame ära selle kohustusliku, siis kohustuslik saab õisi ja tulemusiks. Me oleme lihtsalt nii väike niši kool ja siin on palju selliseid väikseid agasid, mis nagu meie jaoks praegu muudavad natuke selle ebamugavaks sellega sinna. Kuni see siis ei ole pöördumatult vajalik. Kui sellest võib ka selle kirja panna, et kui te otsustate, et te ei võta saisi kasutusele, et siis lühike väike põhjendus oleks nagu hästi teretulnud, et siin teame nagu millised need kitsaskohad on või millised need argumentid on saisi vastu. No üks on täpselt see sama, et hetkel on ID-kaart see ainus variant, sest meil näiteks, meil tuleb umbes siis mingi 100 kandidaat igal aastal ja tegelikkuses umbes pooled pöörduvad selle murega, et neil seda kas pole, see kaart on kadunud, nad ei tea neid koode, hetkel on mul võimalik nendega midagi teha. Ei, aga võimalik on ka praegu teha, selles mõttes, et sul on võimalik iga avaldus sisestada käsitse. Jaa, aga ma ei taha, hetkel ma annan tal ainult koodi ja ta sisestab oma asjad ise. Ma ei pea tema avaldust käsit siis sisestama. No see on laiem teema meil tegelikult ka, mis tuleb läbi mõelda seoses välismaalastega. Noh, üks teine protsess, mis siin taustal käib, on, et kas teha ka välismaalast vastuvõtusaisis, siis välismaalaste puhul on täpselt see sama küsimus, neil ei ole idega. Aga samas see on nagu mõtte koht, sest tegelikkuses on neid vähemalt kutsekooli tulevad õppijad hulgas hästi palju. Nõus, aga riigi mõttes on see, et me tunnistame 15. eluaastast on ja IDK kohustuslik dokumenteks, sisse logimine IDK on turvaline, et me arutasime ka seda.
mis sa alustas rääkisid? Vaata, kui tuleb meelde päris? Jaa, see on küsimus. Kas see nagu põhimõtteliselt on päris tindel, et järgmine vaata see riigi eelarves riigi kooli osas antakse teile see raha? Ma arvan küll, et see on tindel. Selles mõttes, kui te näitate oma selgelt tahet, et te tahate tulla kasutama, siis minul on väga hea seda põhjendada. Öelda, et näete, 12 riigi gümnaasiumit on valmis tulema kasutada, nende täiendavad vajadused on sellised, võtame arendajad mahu vannud nagu selle hinnamahu külge ja ütleme, et näed, et riigi koolid või riigi gümnaasiumit tuleks kasutama, mul on vaja täiendavad teelad. Ja see on riigi huvi täna, ministeeriumi huvi, et riigi gümnaasiumit tuleks kasutama. Ehk et kui riik ise tahab, et tuleks seda kasutama, siis ma ei näe nagu põhjust, mis nad ei peaks seda finantseerima. Ja ma sellisele kogemusele tuginedes, ma usun, et väga palju teie vajadused on kaetud. Et noh, et siin me tegeleme mingisuguse impet-mäpet tuginimisega. Veel küsimusi? Siis küsiks äkki muljeid. Need muljed ei seo, ei kogusta teid milleks. Ei tee nägude kontrolli, kellele hea mulje, aga ikka sai siit aastat võtta. Kui küsimus? Jah. Anna Kattile teada. Absoluutselt. Kirjuta Kattile, Katti teeb... Oli aktiivseks ja siis saab võtta põlla. Jah. Jah. Absoluutselt. Julgustan teid... Ja me jagame ka, kellel on huvi, saab vaadata seda videot järgi, kui mingid hea küsimus ja... See on võimalus. Õpilane läheb failina oma pooliku. Et sellepärast me teeme ka tänasel septembris, et sellised asjad tuleks välja, et kui teie hakkate märtsis oma vastuvõttu tegema, et siis meil hetkel on meil piisavalt pikk aeg tegelikult arendustöödega, et ei tuleks meie juurde veebruari kuus, et ma hakkaks kasutama küll, aga mul on sellised arendusvajadused ja noh, siis on juba väga kiire. Siis ei jõua, et täna on see aeg, kus kõik sellised asjad nii-öelda eriti riigigümnaasiumide vaates, mis on nii-öelda järgmisest õppeaastast nagu erinevad, et te teete poole aasta pealt on ja teile ei ole lõputunnistust ja nii edasi. Et siis absoluutselt panin kirja. Aga jah, julgustan teid selles mõttes testbaasi kasutama, et seal ei ole võimalik midagi Katti teha. Kirjutage Kattile, Katti annab teile õigused. Ja saab proovida. Veel mõtteid, küsimusi, emotsiooni. Selles mõttes on nii palju, kui mina ministeeriumiga olen rääkinud, et hetkel meil on tööversioon see, et 3 aasta jooksul võiks muutuda see kohustuslikuks. Aga hetkel täna on võimalik teie aktiivsel osalusel rääkida kaasa arendusvajadustesse. Aktiivsemalt praegu, sest meil praegu ikkagi on veel neid arendusvajadusi, mida realiseerida päris palju, et see tekiks ka teie nägu. Aga hetkel ikkagi vabatahtlikus alusel, et riik kohe ei tule sundima teid. Nii, nüüd peab, eks? Vähemasti ma ei ole tuvastanud sellist sunnimeedet. Aga riik pakub teile võimalust, et ta maksab teie ees selle kinni. Ehk et koolile ei teki täiendavad selles mõttes nagu finantsilist kulu selle teenuse arendamise ja haldamisega seoses välja arvatud juhul, kui teil on mingid väga spetsiifilised ainult teie kooli puudutavad vajadused. Et neil hetkel nagu personaalseid soove on hetkel veel raske nagu katta sellest ühisest rahapotist.
et riik rahastab ikkagi nii-öelda ühisarendusi, et mis on nagu vajalikud koolide kas grupile või mingile hulgale koolidest. Turvalist koduteed. Lõpetasime küll veidike varem. Kui teil on veel personaalsed küsimusi, me oleme veel siin, võite tulla rääkima, aga